Pensé que sería el final. Que jamás volvería a verla. Aquel último encuentro fue tan doloroso, tan desgarrador, la última oportunidad que tuve para convencerla. Pero fallé. Al final, fue eso, el final. Su decisión de romperlo todo, de dejar atrás cada promesa, cada beso, cada instante que alguna vez creí eterno. Había razones, sí. Pero ninguna lo bastante fuerte como para justificar el vacío que dejó. ¿De qué mujer me había enamorado? De una que no merece mis lágrimas. De una que volvió piedra mi corazón. Y sin embargo, estaba equivocada. No fue nuestra última vez. No fue el final. Aclaración. Esta historia comienza a partir de aquí. En nuestro fanfic no existen los capítulos siguientes de la serie original, los iremos construyendo juntos, como un intento de alargar la trama y seguir disfrutando de lo que nunca quisimos dejar ir. En la historia original, Lady Pin nunca llega a casarse. El destino la detiene justo a tiempo, y el final es feliz. Pero aquí, no suena ninguna campana que la salve. Y a partir de ese día, todo lo que conocíamos se quiebra, dando paso a una nueva historia. Una más profunda, más real, y más dolorosamente humana. ¿Podrá el amor de Anil y Pin superar esto? ¿Cómo lo hará? ¿Será que en verdad su vínculo es tan fuerte como alguna vez creímos? No te quedes con la duda. Quédate, y descubrámoslo juntos. Capítulo 1. Realidades que duelen. Anil. Me encuentro en la playa. Aquella que fue testigo del amor más puro que jamás haya existido. Kunon me lo ha dicho más de una vez, nunca había escuchado una historia tan mágica y especial como la mía. Pero, ¿qué es la magia cuando se apaga la chispa que la sostiene? ¿Qué es el amor cuando se convierte en un fantasma que te ronda los sueños? El viento juega con mi cabello, trayendo consigo ecos de risas y susurros que aún parecen flotar en el aire. Observo con melancolía cómo las olas avanzan y retroceden, esparciendo recuerdos como perlas dispersas en la orilla, como si el mar jugara a recordarme lo que alguna vez fue, burlándose de mi empeño en olvidar. El olor a sal y algas se mezcla con el perfume marchito de mi piel. Bajo mis pies, la arena todavía guarda el calor de un día que muere lentamente, tiñendo el cielo de dorado y carmesí. Todo a mi alrededor parece despedirse del sol, como yo me despedí de ella. Pero aquí, entre el rumor del mar y la cadencia de las olas, me pregunto si la magia sigue intacta en las corrientes, o si, al igual que la espuma que desaparece con cada embate del agua, solo queda el eco de lo que alguna vez creí eterno. Kunon me observa con tristeza. Sus labios tiemblan, entreabiertos, buscando las palabras precisas para detenerme. Pero en su mirada se refleja la verdad, no hay forma de aliviar este dolor. Anil, ya no me cuentes más, por favor, duele. Duele mucho, mi princesa. Su voz tiembla, se quiebra. Pone sus manos sobre las mías, y por un instante siento el temblor de su alma intentando sostener la mía. Miro sus lágrimas caer sobre la arena, y me doy cuenta de que lloramos igual, despacio, en silencio, como si llorar fuera un pecado. No he parado de llorar desde que salimos del palacio. De hecho, no he parado desde la noche anterior. Mis ojeras, mis ojos hinchados, mi pecho oprimido, todo habla por mí. Pero debía desahogarme. Debía soltar a Lady Pin de una vez y por todas. Debía hacerlo frente a esta playa, donde alguna vez reímos, donde me prometió que no habría distancia capaz de separarnos. Quería que las olas se llevasen lejos de mí este sufrimiento, pero el mar no escucha. Solo devuelve lo que uno intenta olvidar. Señorita On, perdóname por arrastrarte conmigo a este abismo. Pero ahora que lo sabes, que sabes que la amo desde niña, ¿puedes entenderme? ¿Puedes comprender por qué arde mi pecho? ¿Puedes imaginar el infierno de este amor? Ella no responde. Solo me abraza. Un abrazo largo, profundo, donde las palabras sobran. Kunon ya lo sabía.
Lo había sospechado desde el principio. Sabía por qué le enviaba cartas a Pilantita sin fallar ni una sola vez, porque buscaba su compañía en la escuela, porque llegaba cada día en su auto solo para verla salir, y porque siempre encontraba una excusa para acompañarla de regreso. Había atado todos los cabos desde que me conoció. Pero más que nadie, sabía con creces por qué la rechacé, y porque, en mis noches de embriaguez, quería volver a casa, volver a sus brazos, a los brazos de Lady Pin. Princesa, vayamos a descansar, por favor. Es muy tarde, y necesita recuperar fuerzas. Mañana quizás sea otro día duro, Su Alteza, murmura, rindiéndose al peso de la tristeza que nos envuelve. Ve a descansar, Cunón. Ya no necesitas verme sufrir más. Sin embargo, yo no he terminado, respondo sin mirarla, dejando que mi voz se pierda en el viento. Ella intenta llevarme, sujetando mis manos con firmeza, pero me resisto. Suéltame. Grito, ahogada. Déjame morir aquí, Cunón, sobre la arena donde la hice mía. Quiero escuchar sus gemidos una vez más, quiero saborear sus labios y enterrarme aquí, junto al destello de su cuerpo sobre el mío. Mis palabras desgarran el aire, y mi cuerpo cae de rodillas. El dolor me aplasta. La arena se pega a mi piel húmeda, y el mundo parece girar lentamente, con la crueldad de quien observa un corazón romperse sin piedad. Cunón, al verme desplomada, comprende que no puedo más. Que mi cuerpo, aunque respire, ya no vive. Que mi alma está varada entre las olas, esperando que el mar la reclame. Anil, vámonos, por favor. Moriremos de frío aquí afuera. Su voz se apaga entre los susurros del viento. No respondo. Apenas puedo mantener los ojos abiertos. Ella, desesperada, suelta mi cuerpo inerte y corre en busca de ayuda. Regresa minutos después con nuestro chofer. Al verme tendida en la arena, pálida y con los labios cenizos, su rostro se desencaja. ¡Ay! Soy hombre muerto. Cuando Su Alteza se entere de que dejé morir a la princesa, me colgará de los cojones en plena plaza pública, exclama, tembloroso. Cunón lo fulmina con la mirada. Deje el chiste y cárguela. Si no lo hace, morirá en sus manos. Su tono es tan firme que el hombre obedece sin más. Sus brazos me levantan del suelo con torpeza. Siento su respiración agitada mientras me carga, el crujir de la arena bajo sus pasos, el frío que se aferra a mi piel como una segunda capa de muerte. Al llegar a la recámara, la penumbra nos recibe. La habitación parece un santuario apagado, con cortinas que se mecen por el viento del mar. Me depositan en la cama. Mi piel está helada, y apenas siento el roce de las mantas. Pero al abrir los ojos, la veo, Cunón, a mis pies, empapada, con las manos temblorosas. Esa misma damisela que, al verme huir del palacio, no dudó en seguirme, que dejó atrás su deber, su rango, su seguridad, por mí. Que subió a aquel auto rumbo a Huayin sin mirar atrás. Ahora intenta calentarme con paños tibios. Aunque su cuerpo también tiembla, exhausto, débil, como una vela que se consume lentamente. Su mirada se desvanece ante la mía. Y, aún así, no se rinde. Sigue allí, impoluta, firme, sosteniendo mi desdicha como si fuera suya. Ella también carga el peso del amor que no puede nombrarse. Ella también necesita unos brazos cálidos. Ella también me necesita. Cunón, acércate, acércate un poco más. Mi voz es apenas un hilo de aire, pero suficiente para que ella se inmovilice. El silencio se espesa, las sombras parecen observarnos. La brisa del mar entra por la ventana, trayendo consigo el eco del pasado. Ella duda. Yo tiemblo. El mundo entero parece detenerse. Ven, insisto con suavidad. No desconfíes. Sus pasos son lentos, casi reverentes. Se aproxima con la devoción de quien teme quebrar un hechizo. La luz de la lámpara se posa en su rostro, revelando lágrimas que no había notado antes. Y entonces, la escucho. Sí, mi princesa, susurra. Y luego, una promesa que suena a rendición. Haré lo que me pida. Afuera, el mar seguía rugiendo, testigo mudo de lo que estaba a punto de suceder. Nadie sabía aún si aquella noche marcaría un principio o un final. Solo el amanecer lo dirá.
Quédate, lo que viene después podría cambiarlo todo. Love Song Jiao, donde la ficción se vuelve verdad.